Zija Dizdarević, majka. Stoji iza mene daleko, 15 i više godina daleko, prigušeno bosansko djetinjstvo. Da li se sjećam? Bila je to jedna kutija, soba, i po njoj išlo napaćeno mršavo lice, noge u papučama, izblijedile dimije i blag predan pogled. Majka. Od zida do zida, od vrata do peći, od ručka do večere, od jesenji do proljeća. U zidovima, među 4 zida uzidan, tekao je nelijep ženski život. Sjećam se, bilo je sunce, mnogo sunca oko nas, kad su dječje igre i crne poderane seoske košulje prolazile avlilijom i ispred prozora. U polumraku zelene odaje čamila je mati i krpila. Duvarevi tamni u sjenci pili su krv iz ženskih obraza. Sjećam se, jurili smo po vrševima za konjima, preko trave i kamenja, kroz dječje razigrane prostore, zaboravljajući otići 5 puta dnevno u džamiju. I poslije očeve batine bile svršetak radosti. Mati je sumorno poslušna i prigušena kao i mi suzila. Svoj je otac kad malo i udari. Poljubi ga u ruku, pa klanjaj, sinko. A na svaki udarac i jauk lice joj se trzalo i glavu je okretala. Isprebijano, polomljeno djetinjstvo, nedoigrane igre, žena sakrivena u tami i očev nemilosrdni pogled. Stražarska sablja što nas je goropadno gonila kroz sagake. Rasli smo. Da mi se nisi maknuo ispred kuće. Jesi čuo? Nemoj da te špruljom pitam gdje si bio. A sad abdest pa namaz. Zid pred sitnim dječjim željama. Učiteljeva šipka bila je duže od očeve, a djeca su u školi zaplašeno ćutala. Moj plač, sjećam se majke. Blijedila je, sakrivena iza žalosnog crnog vela vale, uvijena u široko platno, zar. Kril se od ljudi kad je u rijetke danje trebalo proći ulicu. Kroz naš halvat prolazile su tetke, dajđinice, nane, babe, žene i žene. Donosile na licu mrke vale, u zjenicama pokornost. Ispijale su kahve, razgovarale o košuljama i smjerno zaklanjale lice kada bi otac naišao. Čuđah se, jesu li imale oca, jesu li ikad bose skakale po livadama. Tada smo smjeli da ne smetamo po kući, izići na sokak. Igrali smo se pred kućom i čežnjivo žurili u daleke vrhove brda što se miluju sa oblacima. I rasli smo. Svake druge godine po jedno dijete došlo bi među nas. Majka bi tada obično ležala. Samo ne znam zašto sam sve češće bivao mlađi. Zašto majčine oči postajahu dublje i zašto smo izjutra suh hljeb jeli. Žene su ipak dolazile i igre s njima, igre. Klis, top, giza, prašina. Bježali smo iz odaja na sokak i od kamenja pravili snove, zaborave. Da, 4 su jabuke u našoj avli, 15 puta su odonda cvale. A ja ne znam, pravo je li se tada pretrnulo moje djetinjstvo. Sjećam se, bijaše ljeto. Na prozoru iznad prašine u kojoj smo sjedili bila je majka. Savina ulica u suncu, žuta, opustjela, zabavljala se sa nama. Jedan stari zid nagnuo se nad kulu od kamenčića, koji je Fikret lijepio okvašenom prašinom, tiho i vruće. Onda nešto snažno i otegnuto dreknu. Čudno. Čekali smo da ponovo počne i čusmo tu, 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 2 puta. Baš ko truba u Ante Micinog, otkrio je Bajro. Nije, vala,
nego ko kad mješin peva. Eno, tu, tu, tu. Zabavljalo nas je, a bilo je sve bliže, kao iza našeg avlijskog zida. Sjedeći u prašini, okretali smo glave prema zvuku. Zašto je mati tako uporno udarala na prozor? Fikret je imao zelene, kratke, otrcane hlačice, a odjednom je pred nama ogromno crno tijelo aždaje. Ili nemani. Sunce je bljeskalo iza staklenih očiju koje su išle na nas. Sasvim blizu, bliže. Očajno brzo. Tu, tomobil. Prestrašeno je skočio Bajro. Ne znam da li se iza prozora čuo silan i beznadan urlik. Ni šta je bilo sa kulom od kamenja. Jesu li Fikret i Bajro bili sa mnom ili nisu? Tek kad se pribih uza zid i kad ga osjetih pod noktima zgrčene ruke, sjeti se. Sve je to bilo brzo kao tren. Okrenuo sam se. Vidjeh još samo kako malaksalo ručica mahnu ispod točka. Kao da je u očima odjekivao rezak, slomljen krik. Guši u grlu. Čije je to srce onako lupalo? Auto je pregazio Fikreta i zaustavio se. U prašini sam nazirao zelene, nešto zeljeno. Ljudi i djeca. Žagor, užas. Iskrivljenih, poluotvorenih usta, bez vale i zara, izjurila je mati iz sala podignutih ruku nad zgrčeno tijelo koje se prestalo trzati. Ja ne znam, gledao sam samo nju. Nisam se micao i očajno sam htio da pobjegnem od ovog strahovitog trenutka i duboko začinjala se luda misao. Možda sve ovo i nije ovako. Nije istina. A majka je imala široko razrogačene oči. Okamenjen pogled bio je visoko nad krvavom prašnjavom zemljom i sve oko mene. I ja, svi smo se utopili u taj bolan pogled. Ja se ne sjećam da li je najzad bilo sunca i prašine i auta i ljudi. Ali znam da je bila i u meni još uvek kao tere da počiva beskrajno rječita ukočenost majčinih očiju. Zatim je došao otac. Stajao je zaprepašten, malo ćutao, onda videvši majku nepokrivenu namrgodio se. Zar ne vidiš da te vas da Dunjalu gleda? Što si izlazila bez vale? Unilazi. Sjećam se, polazio sam na škole. Mati je grcala ispraćajući me. Pripazi, sinko, grad je dušmanin. Ne idi sredinom džade, satrt će te štogod. Ama nemoj ni plahu s kraj, da te, boj se ne udari nešto s krova, nego hajde nako. Dalje nije znala ili nije mogla.